byw mewn castell gyda Gwalia a Medrod. Roedd Gwalia'r llygoden ganoloesol eisiau byw mewn tŷ, achos roedd byw mewn castell yn ormod o drafferth. Ceffylau, moch, gormod o lysiau wedi pydru, traed bach, traed mawr, gormod o goesau blewog, tân, mwg, ddim yn joc. Ac yna, mae 'na'r gath. Roedd Medrod yn gyflym. Roedd Medrod yn chwim. Roedd Medrod yn medru difetha pob dim. Roedd Medrod yn cool. Doedd o ddim yn ffôl. Roedd Medrod yn ffrind i bob un dan ei do. Dyna lygoden! Mae'n lygoden fawr! Dalia hi! Lladda hi! Medrod oedd y gath fwyaf cool yn y castell, ac roedd o'n hoffi esgidiau. Ond doedd o ddim yn hoffi llygod. Gwych! Llygoden dwi! Pa esgid ganoloesol yw'r esgid i ti? Patterns? Sabotannau? Esgidiau uchel? Fanylioniad canoloesol?